Bienveni dan sa zournal an kreol la. Dabor, nou get bann tit. Apre enn vizit ofisiel 3 zour, minis indien zafer etranzer finn kit Moris gramatin. Li dir ki li finn akonpli so mision ek ki gouvernman indien pou kontign soutenir Moris dan so bann lanbision. Bann lotorite pe travay lor enn platform pou inplimantasion SEGPA, deklarasion minis finans yer. Zisteman, azordi, lemision Focus pou akse lor sa, SEGPA, posibilite, apre zournal televize lor MBCN ek MBCSat. Moris pe tourn li ankor plis ver lenerzi vert. Biento pou ena konstriksion enn nouvo laferm soler dan Tamarin, enn proze finanse gras a soutien Lenn. Ek deor, Sena amerikin finn konfirm Linda Thomas-Greenfield kouma anbasadris l'ONU. Bonswar. Minis indien zafer etranzer finn kit Moris azordi gramatin avek enn santiman ki li finn akonpli so mision, selon so bann mo. Avek la MBC dan airport Plaisance, li finn evok enn mision friktiez a plizier nivo, avek signatir SEGPA, anti-Covid, so bann vaksin, ek realizasion plizier gro proze avek soutien Lenn. Pou Dokter Jaishankar, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ena bann gran lanbision pou Moris ek gouvernman indien pou a se kote pou realiz zot. Abdel Bolaki. 10 er a laeropor Plaisance ce mercredi matin, juste avant so départ, le ministre indien des Affaires étrangères, Dr Subrahmanyam Jaishankar, finn zwenn so homologue mauricien, Alan Ganoo, dans le VIP Lounge. Enn dernie pwin lor enn vizit ofisiel de 3 zour ki pe termine avek sikse, estime les deux parties. Cette visite du ministre Jaishankar a été un grand succès sur tous les plans. Depuis dimanche soir, il est arrivé. Et depuis ça, rencontre après rencontre, discussion après discussion, des rencontres kot nou diskit boukou zafer inportan pou lavenir nou de pei, bann matters of mutual interest, of common interest, e osi konsolid lamitie ki ena ant nou de pei. I came here not so much, I would say, for a mission. I came here because you are Mauritius, and we feel something very special, you know, between us, between India and Mauritius. I feel that, yes, today, whether it is the vaccines, whether it is, you know, the progress in the projects, whether it's the opportunities of SEGPA, they are all examples of how close, how deep, how positive our relationship is, and thank especially the Prime Minister. We had very good discussions. The Prime Minister was a great source of encouragement for the relationship, and I know he has big ambitions for Mauritius, and we very much support that. Le chef de la diplomatie indienne finn osi remersie tou bann ki finn partisip a la réussite de sa mission la, ek se a pie ki la delegasion finn regagn laparey de l'Indian Air Force ki ti pe atann zot lor le tarmac. Lavion finn kit Maurice a 10 er 30. Kouma mo ti pe dir ou dan tit, bann lotorite pe travay lor enn platform pou inplimantasion SEGPA, swa Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, se seki minis finans finn deklare yer dan Port Louis. Dokter Renganaden Padayachy ti pe intervenir pandan enn sesion interaktiv organize par Economic Development Board, enn sesion akot finn ena minis indien bann zafer etranzer ek sekreter departman komers dan Lenn, Shezad Juman. Letap swivan signatir SEGPA, Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, se so mizannev. Bann lotorite indienn ek morisienn pe travay pou ki sa lakor de libre-esanz la li explwate par kominote dezafer de de pei. Dan sa loptik la, Economic Development Board ti organiz enn sesion interaktiv avek minis indien dezafer etranzer, Subrahmanyam Jaishankar, e Anup Wadhawan, sekreter dan departman komers an Ind, pou ki zot kapav apresie bann atant de laparti morisienn. Pou Subrahmanyam Jaishankar, sa lakor la li demontre linportans Moris dan politik etranzer de Lind. For us, actually, Mauritius represents a point of intersection of all these policies. Pou nou, Moris reprezant pwin interseksion ant nou trwa politik, politik vwazinaz, politik oseanik ek politik afrikenn. E biensir, nou ena enn politik kominoter istorik ki alabaz de sa trwa politik la. Ena diferan fason exprim lamitie e bann relasion, e petet enn dantre el, se vinn bann partener de devlopman, e se exakteman seki nou pe fer avek Moris depi plizier lane. And that is exactly what we have done with Mauritius in the last few years. Sa rankont la finn fer resortir lexelan partenaria piblik-prive. À nous maintenant de mettre ça en place, de travailler avec les entrepreneurs. On va travailler sur la mise en place d'une plateforme. Ils en ont parlé aujourd'hui, mais nous avons déjà commencé le travail avec EDB pour mettre en place une plateforme d'échange. Nous, on va travailler avec l'EDB pour faire en sorte que ces demandes de la part des investisseurs étrangers ou de la part des locaux, qu'on facilite la mise en place de ces investissements à Maurice pour, encore une fois, améliorer le climat des affaires et aussi, à ce moment-là, cela aura une répercussion positive sur notre développement économique et sur notre taux de croissance. Apre mizannev Comprehensive Economic Cooperation and Partnership Agreement, li mintnan kestion pou antam bann diskision lor General Agreement ant nou de pei. Zisteman, azordi aswar, redaksion MBC pe propoz ou enn lemision spesial lor SECPA ki ou pou kapav swiv apre zournal televize 19h30 lor MBCN ek MBCSat. SECPA Posibilite, se tit lemision Focus prezante par Shehzad Drummond, ki explik sa lakor libre-esanz la ek bann posibilite pou Moris, Lenn ek Lafrik. Ek pli boner azordi gramatin, Dokter Subramaniam Jaishankar finn fer enn vizit dan Ganga Talao an prezans Ho Komiser Indienn Nandini Singla ek bann lezot personalite. Li finn osi partisip dan bann lapriyer. Soumera Oukbarali. Dokter Subramaniam Jaishankar finn terminn so mision ofisiel par enn vizit Ganga Talao zordi gramatin. An prezans Ho Komiser Lenn dan Moris, bann minis ek lezot invite, minis indien Zafer Etranzer finn partisip dan bann lapriyer Shiv Abhishek devan Mangal Mahadev. Sef diplomasi indienn finn osi al obor lak sakre kot li finn fer enn arti, enn ritiel ki bien sinbolik pou rann omaz a dees Ganga. Dokter Jaishankar dir ki Ganga Talao, li enn plas inkontournab pou tou dimoun ki vinn Moris. You don't go back from Mauritius without coming here. So it was something which is tradition, it's a belief. It is also our bond to be here. But I had two very good days here, good discussions, good agreements, met a lot of people, seen the enormous goodwill that there is for us here. And I want to tell you, there is a lot of goodwill for Mauritius in India as well. In terms of what we do, policy, foreign diplomacy, it's been very good. But finally, you need blessings so that everything goes well, and that's why I'm here. Pou terminn sa vizit la dan Gran Basin ki finn dire pandan demi-er, Dokter Subramaniam Jaishankar finn met enn plan dan later pre kot stati Mangal Mahadev. An se ki konsern COVID-19 dan larezion, La Réunion pe retrouv li dan enn sitiasion preske similer a Lafrans. Apartir sa merkredi la, ena enn kouvrefe laba depi 22h ziska 5h dimatin. Sa pou permet redwir bann kontak sosial ek bann mouvman bann abitan laba. Dan Moris, Minister Lasante pe res lor so pozision, pa kestion avoy de teknisien dan Lespagn, kouma firm Pack and Blister pe demande. Minis Kailesh Jagutpal finn dir ki finn fini fer enn demann avek sa konpagni la pou ki li amenn o pli vit bann teknisien pou ki kapav instal 50 respirater artifisiel. Li dir ki fourniser bizin pran an sarz tou bann kou adisionel e ki pou exiz enn ranboursman si bann laparey pa fonksionn bien. Minis Lasante ti reponn a bann kestion lapres azordi gramatin dan Caudan Arts Centre Port-Louis, pandan lansman enn livre lor maternite. Nou ekout li, bann propo rekey par Kavin Tapissar. Ena enn posibilite, zot pran zot laparey, zot ale. Nou, nou finn dir zot, vi ki zot dir koumsa, fer de teknisien vinn laba, zot pou montre nou kouma mont enn laparey, kouma servi li. Nou finn dir zot, reavoy zot teknisien Moris, nou kler lor nou pwin, nou fini fer le peyman, pena nanye adisionel ki nou pou bizin fer. Se tou le suppliers ki finn donn nou sa, se so responsabilite, vini, si ekipman la, li pa pou monte, li pran li, li ale, ou li retourn nou nou larzan, oubien si li resi mont li, li resi montre nou bann teknisien, nou bann medsin ki manier pou servi sa, tan mie, labal li dan zot kan. Zidisier, lodision direkter konpagni Bo Digital, Deepak Bonomali, finn kontigne azordi dan lakour distrik Moka. Bann kestion ti akse sirtou lor bann relasion dafer ant bann konpagni Bo Digital ek Niti Select. notaman lor lasa bann kontener lane dernier par firm Bo Digital. Deepak Bonomali finn osi bizin fourni bann detay lor so bann deplasman le 16 oktob dernie, swa zour kot finn trouv Soopramanien Kistnen pou dernie fwa. Nita Nuckcheddy, direktris konpagni Nitiselec, li pa finn al lakour azordi pou koz de maladi. Ek swit a seans dan lakour distrik Moka azordi, enn insidan finn eklate tanto. Avoka Roshi Bhadain finn insilte ek imilie de travayer, swa enn zournalis ek enn kameramenn MBC, ki ti laba zis pou travay ek asir zot gagnpin. Li ti anvi expilse zot depi laba. Ena enn bann misie ki ti akonpagn li finn mem bouskil kameramenn la. Inpe zour de sela, Roshi Bhadain ti fini interpel enn kameramenn MBC, me avoka Rama Valayden ti intervenir atan pou presize ki bizin pa maltret enn travayer lor so lie de travay. Nou get enn extre sa insidan la. Hey, hey. Alo. Hey, ou pa konpran? Ah, misie, depi gramatin ou pe filme nou. Show photo nou. Bon, sa, mon gars, hey, les enn ti bien. Ou ti dormi ansam? Non, non. Avec tout le respect, ça. Ouais. Dia nou dram sa, rann mo pa boni sa, bon, WhatsApp la. Nou ti parey. Misie MBC, get la, pou nou show photo bien. Antie Moris pou gete, the world at large pou get sa lor Facebook. Ou vinn enn vedet. Ki fer ou filme mwa, bon, di kote mo ale? Vinn devan, vinn devan, Salim, Salim, vinn devan. Zordi nou ena pou poz MBC enn kestion. Parski partou kot nou ale, zot filme nou, kouma nou desann dan loto, marse, ar kisannla nou koze, nou pe marse, nou pe rant dan lakour, MBC filme nou. Aster mo pe demann ou, kifer ou filme nou partou? Ou gagn instriksion pou fer sa? Ou gagn instriksion pou fer sa? Reponn par wi, par non. Antie Moris pe get ou la, misie MBC. Kouma ou apele? Kouma ou apele? Aster mwa mo pe dir ou enn zafer. Okenn avoka Avengers la pa pou koz ditou tan ki ou pa ras ou ale depi la. Dakor? Nou pou dibout la mem, ou leve ou ale, parski nou pa le ou. Ou konpran mwa? Mo donn ou fey de rout. Ou konpran? Ou kone ki vedir hashtag BLD? Hashtag BLD. Inn dir ou ale, al kot Anou Dram Saran. Bye bye. E swit a latitid Roshi Bhadain, board ek tou bann anplwaye dan redaksion finn deplor sa fason fer akot avoka la finn imilie bann travayer pou avoy enn let a Bar Council pou refer sa ka la par rapor a kod etik bann avoka ek evantielman pou ena enn plint violans dan travay sou Workers' Rights Act. Antretan, prezidan Federation of Parastatal Bodies and Other Unions, Deepak Benidin, finn kondann bann propo ek latitid Met Roshi Bhadain. Li finn demann li retrakte so bann propo. Nou bizin konn respekte enn travayer. Travayer la, li la pou fer so travay. Se pa li ki pran desizion final. Kan li vinn kouver enn evennman, nou pa kapav pran li akour, ouswa nou koumans maltret li. Donk, mo kondann sa, sirtou dan enn dimoun de kalib kouma Roshi Bhadain. Mo demann Roshi Bhadain retrakte, parski li pa posib ki laklas travayer, sirtou mwa, mo reprezant bann kor paraetatik, zame mo pa pou permet personn, mo pa pou expect e mo pa pou toler ena bann fason kot nou pinpoint ledwa lor zot, parski le travayer se enn inosan. Mo bizin defann travayer antan ki enn sindikalis e dan mo karyer sindika, zame mo pou permet ki okenn politisien atak enn travayer, parski travayer la li inosan, e mo demann Roshi Bhadain, li bizin limem retrakte, e ou pa kapav maltrete. Mo dir Roshi Bhadain, napa atak bann travayer, si ena pou atake, si ena bann sib pou atake, atak bann dimoun for, pa atak bann dimoun feb, parski enn travayer, li sort lakaz, kouma nou dir, ek so tant manze pou li kapav swagn so fami, pou li pa zame maltret zot e nou met later dan zot lasiet manze. Ek Mauritius Broadcasting Corporation Staff Association kondann severman linsidan ki finn pase lakour Moka, kot enn kameramenn ek enn zournalis stasion nasional finn et malmene kan zot ti pe fer zot travay. Linion bann anplwaye MBC pe fer enn apel a ladireksion pran bann aksion neseser pou asir sekirite bann anplwaye kan zot pe travay lor terin. Apre linterogatwar ansien minis komers Yogida Sawmynaden finn kontigne azordi tanto dan kazern santral Port Louis. Li finn rant laba ver 1 er tanto ek li ti akonpagne par enn de so bann avoka, swa Met Raouf Gulbul. Li ti interoze sou de sarz, swa alegasion eskrokri ek abi de pouvwar dan kad anplwa fiktif alege par Simla Kistnen, epouz feu Soopramanien Kistnen, antan ki constituency clerk. Sa lexersis la finn fini ver 16 er 55. Yogida Sawmynaden pou retourn dan kazern santral demin ver 1 er tanto. Nou ekout bann propo Met Raouf Gulbul, li finn koz avek Urvashi Bikari Bunjun. Misie Sawmynaden ankor enn fwa finn reponn bann kestion ki'nn poz li. Li'nn donn so explikasion. Tou verse o dosie. Bann prev ki ena verse o dosie. E linterogatwar pa ankor fini, nou kontigne demin apremidi. Zot pe al lor de vole, swindling e abuse of authority. Lakel zot pou swazir, se alafin ki nou pou kone. Me dan le de ka, Misie Sawmynaden dir, li pa'nn fer ni swindling, ni abuse of authority. Mo pa kapav dir ou, sipa li pou termine demin, ouswa enn lot zour. Me sertennman demin nou pou la. Moris pe tourn li ankor plis ver lenerzi vert. Lakoz sa, pou ena biento konstriksion enn nouvo laferm soler dan Tamarin. Sa ferm fotovoltaik la pou ena 10 000 fwaye, enn proze finanse gras a soutien Lenn. Enn reportaz Azagen Rangen avek bann komanter Farah Konay. Sa se bann zimaz aerien santral fotovoltaik ki trouv dan Henrietta. Avek so 6000 pano monokristalin, sa ferm soler la donn CEB kouran lor so rezo depi avril 2019. Enn kapasite prodiksion anviron 2 megawat ki pou donn kouran a 2000 lakaz. Dan le prosin mwa, pou ena enn lot proze ferm soler, sa fwa la, li pou dan Tamarin. Avek enn siperfisi 2 ektar ek enn kapasite 8 megawat, sa santral la pou fourni kouran a 10 000 lakaz. Le proze, le 8 megawat plis le proze de 2 megawat, nou pou kapav donn ziska 12 000 fwaye lenerzi renouvlab par an. Ek osi nou pe promouvwar le polisi di gouvernman, nou pe anvi atenn 35 poursan lenerzi renouvlab disi 2025. Aktielman, nou lor 21 poursan, nou anvi ogmant sa kapasite la, fer li vinn 35 poursan. Sak lane, ferm soler Henrietta pou ed diminie emision dioksid karbonn par anviron 3000 tonn, ek ferm soler Tamarin par anviron 13 000 tonn. Avek sa bann proze la, kan nou pe inzekte lenerzi renouvlab, alor nou pa pe bizin bril charbon avek delwil lour. Ek anmemtan, li pe anpes nou apel le carbon dioxide, dioksid de karbonn, ki nou pe large dan latmosfer. Alor nou ler enn tigit pli bien, pli pir avek sa bann proze la. Ek anmemtan, nou linportasion delwil lour avek charbon pe redwir. Proze ferm soler Tamarin pou finanse par enn loan a to preferansiel ofer par gouvernman indien. Montan sa pre la, li 7,5 milion dolar. Par ayer, pou biento instal enn ferm soler flotan dan Tamarin avek enn kapasite de 2 megawat. Dan sapit fe diver, finn ena enn insandi azordi gramatin dan batiman akot ena magazin Manjoo dan Quatre Bornes. Selon bann ponpie, sa insandi la finn koumanse dan enn antrepo ek selon nou bann informasion, pa finn ena okenn blese, finn bizin toutfwa evakie de dimoun ki res aletaz. Deor, yer, Sena amerikin finn konfirm a so pos dimoun ki Joe Biden finn nome kouma anbasadris Lamerik pou l'ONU, swa diplomat chevrone ek finn konesez lor Lafrik, Linda Thomas-Greenfield. Se enn sikse pou prezidan demokrat, bizin kone ki li ti sekreter deta adwint pou Lafrik sou ladministrasion Barack Obama. Linda Thomas-Greenfield, 68 an, finn et konfirme par 78 vwa kont 20 dan Sanm Ot, ki ena pouvwar aprouv ouswa rezet bann nominasion prezidansiel. Nou revinn lor Moris avek meteo, ena enn feb dorsal ot presion lor nou rezion, aswar pou ena botan. Tanperatir minimal 20 a 22 degre lor plato santral, 24 a 26 degre lor lakot. Demin gramatin boner pou ena botan osi, me pou ena bann period niazez dan lamatine avek inpe lapli dan lest, lesid ek lor plato santral. Lesiel pou mi kouver tanto, lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki pou fer 2 met. Mare ot demin minwi 58, mare bas demin 6 er 38, leve di soley 6 er 5. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.